ʻIa haʻapaʻo maitaʻi rā ʻoutou i teie piʻiraʻa, tā ʻoe e faʻatae atu nei ia ʻoutou. Mon roi, mon Dieu. Tōʻu ariʻi, tōʻu Atua. C'est à toi que j'adresse ma prière. Tē faʻatae nei au tāʻu pure ia ʻoe. Seigneur, e te Fatu. Le matin, poʻipoʻi, tu m'entends. Tē faʻaroʻo mai ra ʻoe iāʻu. Le matin, poʻipoʻi, je me présente à toi et je guette. E tē tiʻa atu nei i mua ia ʻoe, e tē hiʻo atu ra vau ia ʻoe. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir à la méchanceté. Nō te mea ʻere ʻoe te Atua e ʻanaʻanatae mai ra i te mea ʻino. Le mal ne séjourne pas auprès de toi. Nō te mea ʻaita te ʻino e pārahi ra i pīhaʻi iho ia ʻoe. Ceux qui font les fiers Mau feiā e teʻoteʻo ra ia rātou. ne tiennent pas devant tes yeux. ʻAita rātou e nehenehe e tiʻa i mua i tō ʻoe mata. Tu détestes tous les malfaisants. Nō te mea, mea au ʻore nā ʻoe i te mau mea e tei auraʻa. Tu fais disparaître ceux qui profèrent le mensonge. E haʻamoʻe ʻoe i te mau feiā e parau ra i te parau haʻavare. Le Seigneur a en abomination l'homme sanguinaire et trompeur. E mea faufau nā te Atua i terā mau feiā faʻatahe ra i te toto. Mais moi, vau nei rā, par ta grande fidélité, i roto i tō ʻoe haʻapaʻo maitaʻi iāʻu, je viens à ta maison. E haere mai ra vau i tō ʻoe ʻutuāfare. Dans la crainte qui t'est due, i roto i te mataʻu, je me présente devant ton temple sacré. Tē tiʻa atu nei vau i mua i tō ʻoe tiʻahapa moʻa. Seigneur, conduis-moi dans ta justice. E te Fatu, arataʻi ʻoe iāʻu i te parau-tiʻa nā ʻoe. À cause de tes destructeurs. Nō terā mau taʻata e haere mai ra e faʻaʻino, e vāvāhi i tā ʻoe faʻanahoraʻa. Aplanis ta voie devant moi. Nō reira, haʻafaro, haʻapāpū tō ʻoe ʻēʻa i mua iāʻu. Il n'y a rien de sûr dans leur bouche. Nō te mea ʻaita hōʻē mea maitaʻi e mahiti mai nō roto i tō rātou mau vaha. Leur sein n'est que ruine. Nō reira, tā rātou mau mea e parau mai, mau mea ʻino anaʻe, mau mea pohe anaʻe te reira. Leur gosier est une tombe ouverte. Nā reira tā rātou mau vairaʻa, mau menema te reira e mahora noa mai ra. Et leur langue se fait glissante. Nō reira tō rātou mau arero e parau anaʻe mai, mea paheʻe noa te reira. Demande-leur réparation, ô Dieu. Nō reira, e ani ʻoe ia rātou ʻia tātaʻi te mau mea, e tō mātou Atua. Que leur dessein amène leur chute. Nō reira, tā rātou mau ʻohipa, tō rātou oraraʻa, tā rātou mau peu, ʻia arataʻi ʻoe ia rātou i roto i tō rātou hiʻaraʻa. Rejette-les à cause de leurs transgressions sans nombre. Nō reira, e faʻaruʻe ʻoe ia rātou nō tā rātou mau ʻohipa ʻino. Car ils se rebellent contre toi. Nō te mea e mau taʻata teie e ʻōrure mai ra i te hau ia ʻoe. Alors, tous ceux qui se trouvent en toi, Nō reira rātou rā, e pārahi ra i roto ia ʻoe. un abri de se réjouiront. Nō reira, e pārahiraʻa pāpū ia tō rātou. Leur vie sera toujours un cri de joie. Nō reira tā rātou mau piʻiraʻa ia ʻoe, e riro ei mau piʻiraʻa i roto i te ʻoaʻoa. Tu les protégeras. Nā ʻoe e pāruru ia rātou. Et ils exulteront en toi. Nō reira e faʻateitei rātou ia ʻoe. Ceux qui aiment ton nom. Ceux qui aiment ton nom. Rātou ʻo tē au i tō ʻoe iʻoa. Dernier verset. Car toi, Seigneur, ʻO ʻoe rā, e te Fatu. tu bénis le juste. E haʻamaitaʻi ʻoe i terā taʻata parau-tiʻa. Comme un grand bouclier. Mai terā pāruru rahi. Tu l'entoures de faveur. Nā ʻoe e faʻaʻati iāna i te mau maitaʻi atoʻa nō ʻō mai ia ʻoe ra. Voilà la prière du juste qui entre dans le temple de Dieu. Terā ia te pure nā te hōʻē taʻata parau-tiʻa, tē tomo ra i roto i te hiero o te Atua. Amen. Amen. Je suis heureux de vous accueillir ce matin. Nō reira, nōʻu i teie poʻipoʻi nei, ʻoaʻoa rahi atoʻa i te fāriʻiraʻa atu ia ʻoutou. Une bienvenue appuyée ce matin. Nō reira, hōʻē fāriʻiraʻa pōpou tē haʻapāpū maitaʻihia i teie poʻipoʻi. À nos visiteurs célestes. Nā ʻoutou i te mau rātere, nō roto i te raʻi roa mai. Saviez-vous que les visiteurs célestes sont parmi nous ce matin ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou, tātou i ʻō nei i teie pō, tē pārahi mai ra te mau rātere nō te raʻi mai i rotopū ia tātou? Matthieu 18, verset 20. I roto i te Mātaio pene 18, ʻīrava 20. Nous dit, Tē parau mai ra. En effet, là deux ou trois se rassemblent. Te vāhi i tō reira hōʻē e toru tē putuputu ra. En quoi ? En mon nom. I tō ʻoe iʻoa. Je suis au milieu d'eux. Tō rotopū atoʻa vau ia rātou. Nous sommes là. Tei ʻō nei tātou i teie poʻipoʻi. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Alors nous voulons souhaiter la bienvenue à nos visiteurs célestes. Nō reira, tē hinaʻaro nei tātou e faʻatae te fāriʻiraʻa pōpou i tō tātou mau manihini nō te raʻi roa mai. C'est vrai, c'est malheureux, il y a tellement de places vides. Parau mau, mea peʻapeʻa atoʻa, ʻia hiʻo anaʻe atu nā ʻō nei nā mua atu nei, mea rahi roa te mau parahiraʻa, ʻaore taʻata nō niʻa iho. Et on a toujours l'habitude de dire, eh ben, ce sont les anges qui vont combler ce vide. Pinepine atoʻa rā tātou te faʻahiti i terā parau ē, ʻaita e peʻapeʻa te reira, mau merahi terā e pārahi ra i niʻa i te mau parahiraʻa. Chers frères et sœurs, c'est pas vrai. Mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻere mai te reira. Les anges ne remplacent pas ce que nous devons faire. Eʻita te mau merahi a te Atua e nehenehe e mono te mau mea e au ia tātou ʻia rave. Ce qu'un homme doit faire, il doit le faire. Te mea tā te hōʻē taʻata e au ʻia rave, e au iāna ʻia rave. Nous devons donc penser à eux ce matin. Nō reira, ia tātou ʻia feruri, ʻia manaʻo ia rātou i teie poʻipoʻi. Bienvenue à nos amis visiteurs. Nō reira, ʻoutou te mau manihini. Merci d'être des nôtres ce matin. Māuruuru tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i rotopū ia mātou i teie poʻipoʻi. Bienvenue aux membres d'église. Te mau mero ʻĒtārētia. Bienvenue aux jeunes. Feiā ʻāpī. Bienvenue aux enfants. E tae noa atu ia ʻoutou te mau tamariʻi, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou haereraʻa mai i teie poʻipoʻi. J'aimerais ouvrir une parenthèse. Hinaʻaro nei vau e tātara i te hōʻē manaʻo. Cet après-midi, je vais faire une projection sur une intervention du pasteur Doug Batchelor. Nō reira, teie avatea, e pata mai ia tō tātou taeaʻe Philip i te tahi mau manaʻo, mau faʻahitiraʻa parau, nā te ʻorometua tāna e faʻahiti atu ra. Suite à la réunion, donc, de l'année dernière. Nō roto mai te mau hōhoʻa i te putuputuraʻa o tei tupu i te matahiti i maʻiri aʻe nei. Aux États-Unis, à Phoenix. I te fenua Marite, i roto hoʻi i te vāhi tāna e faʻahiti atu ra. Il va expliquer ce qui s'est passé. E haʻamāramarama mai, e tātara mai te ʻorometua i te mau mea i tupu ra. Eh bien, juste après, nous allons voir la projection qui a été diffusée il y a 2 semaines sur Antenne 2. E muri mai teie pataraʻa, e pata atoʻa atu i te hōhoʻa o tei pata-atoʻa-hia mai i mua i roto i tā tātou mau ʻāfata teata, e piti hepetoma i teie nei. Qui, donc, raconte l'histoire du Vatican. E tē faʻatiʻa mai ra te hōhoʻa, te ʻāʻamu nō te oraraʻa i te Vatitana. Donc, cet après-midi, nous allons parler un petit peu de la prophétie. Nō reira, teie avatea nei, e paraparau ia tātou i te tahi mau parau tohu. Alors, pour ceux qui n'ont pas sommeil, Nō reira, ʻoutou ʻaita e vaʻarehia i te taʻoto. À 15 heures, nous pouvons nous retrouver. Nō reira, te hora 3 i teie avatea, haere mai tātou i ʻō nei. Ce qui est extraordinaire. Te vāhi faʻahiahia ra. Quand nous regardons un jardin de fleurs, ʻIa mātaʻitaʻi anaʻe tātou i te hōʻē ʻāua tiare. Ce qui nous frappe, Te mea ra e ʻume ra tō tātou manaʻo. Ce qui attire notre attention, Te mau mea e ʻume atoʻa ra tō tātou feruriraʻa. C'est la diversité des couleurs. Te rauraʻa ia o te mau ʻū. Et même les plantes sont diverses. Nō reira, te mea tae noa atu te mau tiare, te mau tumu, e tupu ra i teie ʻāua, mea rau atoʻa rātou. Il y a des plantes rares. Tē vai ra te tahi mau tiare mea varavara. Il y a des plantes médicinales. Tē vai ra te tahi mau tumu rāʻau nō te rapaʻauraʻa i te maʻi. Il y a de toutes les variétés. Mau huru rau. Et devant ce spectacle, I mua ra i te hōhoʻa. Nous ne pouvons qu'admirer la nature de Dieu. E mātaʻitaʻi ia tātou te nātura tā te Atua i hāmani. Devant un bouquet de fleurs, I mua i te hōʻē pupu tiare. Nous ne pouvons que dire, Seigneur, que c'est beau. Teie noa te mea tā tātou e nehenehe e parau, e te Fatu. Auē te nehenehe. Vous savez pourquoi on admire cette diversité ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou nō te aha te rauraʻa, poieteraʻahia mai te Atua? Parce que Dieu a créé en nous Nō te mea ʻua poiete te Atua i roto ia tātou. D'avoir une possibilité de faire des rétrospectives à travers nos yeux. Nō te mea hinaʻaro te Atua ʻia ʻite paʻi tātou te mea nā roto i tō tātou mata. Nous pouvons voir les détails, ʻIa nehenehe tātou e ʻite i te tātuhaʻaraʻa. Mais nous pouvons aussi voir l'unité très loin. ʻIa nehenehe atoʻa tātou e hiʻo fātata, ʻia nehenehe tātou e hiʻo ātea. Madame White nous écrit ceci. Teie tā White vahine i pāpaʻi. Dans le livre Évangélisé, I roto i teie puta Évangélisé. Dans la section qui parle de l'unité dans la diversité, Terā rā tuhaʻa o te parau ra te hōʻēraʻa i roto i te rauraʻa. Il y a une abondance de variétés dedans. Nō reira tē ʻahune ra ia te mau huru i roto. Voici ce qu'elle dit. Teie tā White vahine e faʻahiti ra. Dans tout ce que le Seigneur a fait, I roto i te mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani. Rien n'est plus admirable. ʻAita e hōʻē ʻohipa hau atu i te faʻahiahia. Rien. ʻAita. Dans tout ce que le Seigneur a fait, I roto i te mea tā te Atua i hāmani. Il n'y a rien de plus admirable que la diversité des dons qu'il a accordés aux hommes. ʻAita atu e mea faʻahiahia roa aʻe, terā nā te rauraʻa tāna i tuʻu mai i roto i te taʻata. C'est Dieu qui donne cette fleur. Mai te peu hōroʻa mai te Atua nā ʻoe terā tiare. Les dons divers. Teie taoʻa hōroʻa i te rauraʻa. Dans la main de chacun. I roto i te rima o te taʻata tātaʻitahi. Elle va continuer. E haere atu ā tāna parauraʻa i mua. L'Église est un jardin. Te ʻĒtārētia, e ʻāua tiare atoʻa te reira. L'Église est un jardin orné de toutes sortes d'arbres. Te ʻĒtārētia, e ʻāua tiare atoʻa te reira, ʻo tē tanuhia te rauraʻa o te mau rāʻau atoʻa i roto. Diversité de plantes. Te rauraʻa o te mau rāʻau. Diversité de fleurs. Te rauraʻa atoʻa o te tiare. Dieu ne s'attend pas à ce que l'hysope, un arbuste, atteigne la proportion du cèdre, un grand arbre. ʻAita te Atua e tīaʻi i te tupuraʻa o te rāʻau ʻia tae i tōna faʻaito rahi. Il ne s'attend pas non plus à ce que l'olivier devienne aussi élancé que le palmier. ʻAita atoʻa te Atua e tīaʻi i hōʻē tumu ʻōrive, ʻia raeʻarohia terā teitei i te mau tumu rāʻau parauhia palmier. Dans l'Église, I roto atoʻa i te ʻĒtārētia. Tu es petit, Mea naʻinaʻi ʻoe. Tu as deux dons, trois dons. E piti paha tā ʻoe taoʻa hōroʻa, ʻaore rā e toru. Suffis-toi à faire au maximum de ce que Dieu t'a donné. Nā ʻoe paʻi e te reira e faʻaravaʻi roa atu, ʻaore ʻimi atu te mau rāveʻa ʻia rahi atu, ʻia au tā te Atua e tītau mai ra iā ʻoe. Dieu ne veut pas que l'olivier soit aussi grand que le palmier. ʻAita rā te Atua e hinaʻaro e terā tumu ʻōrive e vai ra i roto iā ʻoe, ʻia hau atu ānei te rahi te tumu palmier. Elle va continuer. Haere atu ā tāna parauraʻa i mua. Unité dans la diversité. Te hōʻēraʻa i roto i te rauraʻa. Autant de personnalités différentes que de variétés de fleurs. ʻUa rahi atu ā te huru o te taʻata i roto i te rauraʻa o te mau tiare. Autant de variétés que de personnalités de fleurs. ʻUa rahi atu ā te huru i roto i te rauraʻa o te tiare. La prodigieuse diversité de plantes. Teie rauraʻa i roto i te mau tumu rāʻau. Et de fleurs. Tae noa atu te mau tiare. Peut nous enseigner d'importantes leçons. E haʻapiʻi mai te reira iā tātou. Mau haʻapiʻiraʻa. Mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi. Toutes les fleurs Te mau tiare rau atoʻa. N'ont ni la même forme, ni la même couleur. E ʻere hōʻē ā ʻū tō rātou. Dans l'église, il y a des formes plus ou moins, voilà. I roto i te fare pureraʻa, ʻaore, i roto i te ʻĒtārētia, ʻua rau atoʻa te hōhoʻa, te rarahi, mai te naʻinaʻi, haere roa i te rarahi. Il y a des couleurs différentes. E ʻua rau atoʻa rā te ʻū. Et tout ça, le Seigneur a voulu que ça soit ainsi. Teie rā mau mea nei, nā te Atua hoʻi e hinaʻaro mai terā. Regardons comment Jésus, lui, il a choisi ses couleurs. E teie nei, tāmata ia tātou e hiʻo, mea nāfea paʻi ʻo Ietu te māʻitiraʻa i tāna ʻū. Luc, chapitre 6, versets 12 à 16. Ruta, pene 6, ʻīrava 12, haere roa i te ʻīrava 16. En ces jours-là, I taua mahana ra. Jésus s'en alla prier dans la montagne. Haere atu ra Ietu e pure i roto i te mouʻa. Il passa toute la nuit à prier Dieu. E ʻua pure Ietu te tāʻatoʻaraʻa, te roaraʻa nō taua pō ra. Quand le jour parut, ʻIa hiti mai ra te mahana ʻāpī. Il appela les disciples et en choisit 12. E ʻua piʻi atu ra ʻōna i tāna mau pipi, ʻua māʻiti ʻōna 12. Et il donna aussi le nom d'apôtres. E ʻua hōroʻa atoʻa ia rātou te iʻoa nō te mau ʻāpōsetolo. Verset 14. Verset ʻīrava 14. Simon, Timona. À qui il donna aussi le nom de Pierre. ʻUa hōroʻa atu ʻōna te iʻoa Petero. André, ʻO Anaterea. Son frère. Tōna taeaʻe. Jacques. ʻO Iakobo. Jean. ʻO Ioane. Philippe. Firipa. Barthélemy. Perataio, Bartelemi. Matthieu. Mataio. Thomas. Toma. Jacques, fils d'Alphée. ʻO Iakobo te Māramarama ʻoutou. Celui qu'on appelle le Zélote. E ʻo Timona, terā e parauhia e Terota. Jude, fils de Jacques. ʻO Iuta, te tamaiti a Iakobo. Et Judas Iscariote, ʻO Iuta Itatario. Qui devint traître. ʻUa riro mai e ʻua nāna e hoʻo ia Ietu. La question que je me pose ce matin. Te uiraʻa rā tāʻu e hinaʻaro e ui atu i teie poʻipoʻi. Qui sont ces hommes ? ʻO vai mā te mau taʻata? Des disciples. Mais qui sont-ils ? ʻO vai paʻi rātou? Des hommes simples. E mau taʻata haʻihaʻi teie. Ce sont des hommes comme vous, comme moi. E mau taʻata teie mai iā ʻoutou, mai iāʻu. Mais que Dieu a utilisés d'une manière extraordinaire. ʻUa faʻaʻohiparaʻa te Atua ia rātou i te tahi huru faʻahiahia mau. Sauf un, bien sûr. Hōʻē noa rā. Mais qui a été remplacé. Terā ʻua monohia ʻōna. Judas, le traître, a été remplacé par Matthias. ʻO Iuta Itatario, nāna paʻi i hoʻo atu ia Ietu, ʻua monohia mai nō nei Matia. Parmi les 12, il y avait des pêcheurs. I roto i teie nā 12 taʻata, tē vai ra te tahi mau taʻata taiʻa. Un collecteur d'impôts. Tē vai taʻata nāna e mai te mau tute. Il y avait même des révolutionnaires parmi. Tē vai ra rā te tahi mau pae ʻōrure hau. Vous savez, le Judas, le Zélote, Nō reira, ʻite mai ʻoutou te taʻata ʻo Iuta Itatario. Ce sont des talibans de l'époque de Jésus. E mau taliban ia teie nō terā anotau tō Ietu, mau taʻata ʻōrure hau. Ils faisaient énormément d'attentats. E ʻua rave rahi mau ʻōrureraʻa hau tāna i rave. Et Jésus a choisi Jude, le Zélote. E ʻua māʻiti atoʻa Ietu iāna e pipi. Ce sont des fleurs différentes. Mau ʻūaʻa tiare raura teie. Il y a des fleurs qui piquent. Tē vai ra te tahi mau ʻūaʻa tiare putaputa. Il y a des fleurs, tu as envie de caresser. Tē vai ra te tahi mau ʻūaʻa tiare, mea au roa nā ʻoe e hinaʻaro e tauromiromi iāna. Il y a des plantes, tu n'as pas envie de tenir. Tē vai ra te tahi mau tumu rāʻau, ʻaita atoʻa e hinaʻaro ra ʻia ravehia rātou. Voilà l'équipe de Jésus. Teie ia te huru o te pupu taʻata tā Ietu i māʻiti. Dans Conquérants pacifiques, I roto i teie puta Conquérants pacifiques. Chapitre 2, I roto rā i terā pene 2. Le choix des 12. Te māʻitiraʻahia teie nā 12. Nous lisons ceci. Teie tā tātou e taiʻo mai. Pour accomplir son œuvre, Nō te faʻatupuraʻa i tāna ʻohipa. Le Christ ne choisit ni la science, ʻAita ʻo Ietu i māʻiti i te mau ʻaivānaʻa. Ni l'éloquence des Juifs du Sanhédrin, Tae noa atu te ʻaravahia o te mau ʻāti Iuta. Ni la puissance de Rome. Tae noa atu te mana o te taʻata. Laissant de côté ces docteurs israélites, ʻUa vaiiho ʻōna i te mau huru. Parce qu'ils sont imbus de leur propre justice, Nō te mea mau feiā e taʻata teie i roto hoʻi i tā rātou mau faʻanahoraʻa. Le grand artisan eut recours à des hommes simples, ʻUa haere rā ʻo Ietu i pihaʻi iho i te mau feiā ʻōhie haʻihaʻi roa. Sans instruction, ʻAita tā rātou haʻapiʻiraʻa. Pour proclamer les vérités éternelles Nō te haʻapiʻi, nō te poro i te ʻevaneria mure ʻore. Qui devaient bouleverser le monde. ʻO te nehenehe faʻataʻahuri roa te parau o te ao. Et les forma pour en faire les chefs de son Église. E ʻua rave i te ʻohipa ei arataʻi nō tāna ʻĒtārētia. J'ouvre une parenthèse. Nō reira tē tātara faʻahou nei au i te hōʻē manaʻo i ʻō nei. Chers membres d'église, Mau mero ʻĒtārētia. Nous sommes en période de nomination. Tei roto tātou i te taime nō te māʻitiraʻa. Je veux pas dire que l'Église a besoin de nous. ʻEita vau e parau atu ia ʻoutou ē tē hiaʻai ra te ʻĒtārētia ia ʻoutou. Jésus a formé ces hommes pour être des chefs d'église. Tāʻu rā e nehenehe e parau atu ia ʻoutou, ʻua māʻiti ʻo Ietu i te mau taʻata nō te rave i tāna ʻohipa. Jésus a besoin de vous. Tē hiaʻai mai ra ʻo Ietu ia ʻoutou. Jésus a besoin de nous. Tē hiaʻai mai ra ʻo Ietu ia tātou. C'est inadmissible qu'on refuse des titres à l'Église. E mea au ʻore rā, ʻia ʻore tātou ʻia fāriʻi te piʻiraʻa tā Ietu. C'est Jésus qui les forme. Nā Ietu rātou i haʻapiʻi, faʻaineine. Il y a tout à gagner avec le Christ. E fānaʻo rahi ā tō tātou, mai te peu e fāriʻi tātou e pārahi, e ʻohipa, i pihaʻi iho ia Ietu. Deuxième idée. Piti o te manaʻo. Bientôt, nous allons faire une campagne d'évangélisation ici à l'église. ʻAita i maoro roa, e pororaʻa ʻevanēria tā tātou i ʻō nei. C'est vrai qu'on a annoncé que le secteur va organiser. Parau mau, faʻaarahia paʻi tātou, nā te tuhaʻa piti e rave i te pororaʻa ʻevanēria. Savez-vous que c'est l'ordre de Jésus qu'il a donné à ses apôtres ? Au moment où il a choisi ses hommes. Tē ʻite nei rā ʻoutou ē, e faʻaueraʻa teie nā Ietu i tāna mau pipi? Est-ce que nous voulons rester de côté ou être avec ? Tē faʻaea noa ra, hinaʻaro noa ra ānei tātou e faʻaea i te hiti i te ʻōpuaraʻa, ʻaore rā e tomo mai i roto i te ʻōpuaraʻa? Elle va continuer, elle va dire ceci. Haere atu ā vau i te vahine i mua i tōna manaʻo. Comment ne pas admirer cette scène émouvante ? Nā hea paʻi tātou e ʻore e nehenehe e au, mātaʻitaʻi paʻi te hōhoʻa? Comment ne pas contempler la majesté divine ? Nā hea paʻi e tā tātou e nehenehe mātaʻitaʻi, hiʻopoʻa maitaʻi te hanahana o tō tātou Atua? Entourée des 12 qu'elle a choisis. Nā roto atu i te 12 o tāna i māʻiti. Des hommes simples. Mau taʻata haʻihaʻi. Pêcheurs. Feiā taiʻa. Collecteurs d'impôts. Mau feiā ʻohi tute. Révolutionnaires. Mau feiā ʻururehau. Qui aiment l'attentat. E mea au na rātou te hāmani ʻino i te taʻata. Jésus prend dans son équipe. E ʻua māʻiti atoʻa te Atua ia rātou nō tāna ʻohipa. Nous ne fait même pas partie de ces catégories de personnes. ʻAita paha te hōhoʻa taʻata i rotopū ia tātou i teie mahana. Je sais pas si quelqu'un parmi nous aime faire des attentats. ʻAita e ʻite i rotopū ia tātou i teie mahana, tē vai ra terā hōhoʻa taʻata mea au nāna e haere hāmani ʻino haere i te taʻata. Je ne sais pas si vous êtes des comptables qui aiment piquer de l'argent. ʻAita atoʻa e ʻite i rotopū ia tātou, tē vai ra ānei terā mau feiā haʻapaʻo faufaʻa, e mea au nā rātou e tāviri paʻi i te tahi atu i te pūtē. Voici ce que l'esprit de prophétie nous dit. Teie tā te Vārua o te tohu e faʻahiti mai. Jésus les met à part. Jésus les met à part. ʻUa faʻataʻa ʻē te Atua ia rātou. Pour son service. Nō tāna ʻohipa. Par ses faibles instruments. Nā roto i te mau rāveʻa haʻihaʻi roa. Et grâce à sa parole. E nā roto rā i tāna parau. Par ses simples instruments et grâce à sa parole. Nā roto i te mau rāveʻa haʻihaʻi roa, e nā roto rā i tāna parau. Et à son esprit. E tōna vārua. Le salut sera à la portée de tous. E reira te ora e parauhia i te mau taʻata atoʻa. Si vous pensez que vous n'avez pas de place dans la responsabilité de l'Église, mai te peu i teie mahana, i teie taime, tē manaʻo ra ʻoutou ē, ʻaita tā ʻoutou ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. Vous n'êtes pas donc un instrument entre les mains de Dieu. E ʻere ʻoutou te mauihaʻa i roto i te rima o te Atua. Notre engagement dans l'Église Tā tātou ʻaufeeraʻa i roto i te ʻĒtārētia. doit nous engager à servir notre Seigneur. Nehenehe e tūraʻi ia tātou ʻia tāvini i tō tātou Fatu. Ses premiers disciples offraient entre eux de notables différences. Nō reira te mau pipi mātāmua ʻua tūraʻi ia rātou ia, i roto i tō rātou rauraʻa. Mais ils devaient porter au monde l'évangile. ʻIa nehenehe rā rātou e ʻāfaʻi i te ʻevaneria i roto i te ao taʻatoʻa. Et ils représentaient des types extrêmement variés de caractère. E faʻahōhoʻa teie nō te pupu o te faʻaʻite mai. Rātou i roto i te rauraʻa, i te ʻohipa rā tā rātou e rave. Afin de s'acquitter avec succès de la tâche qui leur était confiée. ʻIa nehenehe rātou e faʻatupu te manuiaraʻa i roto i te ʻohipa tā te Atua i tuʻu i roto i tō rātou rima. Ces hommes qui différaient par leur personnalité et leurs mœurs. Nō reira te mau taʻata ʻo tē rave i te ʻohipa ʻo tē faʻaʻite i te huru, nō rātou tō rātou mau huru haʻihaʻi. Ils avaient besoin de parvenir à une unité de sentiments. E au ra ia rātou ʻia tae i niʻa i terā faito hōʻē i roto i tō rātou mau hinaʻaro, rātou mau huru. De pensée. I roto i tō rātou feruriraʻa atoʻa. Et d'action. E i roto i te ʻohipa. Voilà ce que Jésus voulait de ses disciples. Terā te mea tā Ietu e hinaʻaro ra i tāna mau pipi. L'objectif du maître. Te fā a te Fatu. Dans la diversité de ce jardin de fleurs. I roto i te rauraʻa o te faʻaʻapu o te ʻāua tiare. Fleurs qui piquent. Nō reira, e mau tiare teie e faʻatupu i te maitaʻi. Fleurs qui, je t'aime moi non plus. Fleurs qui, je t'aime moi non plus. Rā te fifi. Rā te fifi rā. E, tē nā ʻō ra terā manaʻo e tiare ʻua here au iā ʻoe, e ʻere atoʻa rā vau mea au roa iā ʻoe. Terā. Il y a de tout dans l'église. Tē vai ra i roto i te ʻĒtārētia mau mea atoʻa. Le Seigneur avait besoin de les former à une unité de sentiments. Hinaʻaro ra te Fatu e faʻatupu i te hōʻē tauiraʻa, ʻia riro mai te hōʻēraʻa. Une unité de pensée. Hōʻēraʻa i roto i te feruriraʻa. Et une unité d'action. E hōʻē atoʻa raʻa i roto i te ʻohipa. Cette unité, Teie hōʻēraʻa. L'esprit de prophétie est clair. Mea pāpū, mea māramarama maitaʻi te manaʻo o te vārua o te tohu. Cette unité, Teie hōʻēraʻa. C'est le but de l'œuvre de Christ. E fā teie o te ʻohipa a te Atua. Jésus a choisi des disciples. ʻUa māʻiti ʻo Ietu i te mau pipi. Non à cause de leur diversité, de leur caractère. ʻEiaha nō te rauraʻa o tō rātou mau huru. Mais pour les amener à être unis. Hinaʻaro ra te Atua e arataʻi ia rātou ʻia hōʻē rātou. Et pour la réaliser. E nō te faʻatupuraʻa. Il chercha à les amener à l'unité avec qui ? Tē ʻimi nei ʻo Ietu ʻia tāhōʻē te mau pipi ia vai? Avec lui. Iāna. Vai te Atua. Quand nous répondons, oui, Seigneur, je veux te servir, je veux m'unir, je veux me connecter à Jésus-Christ. Te taime paʻi tātou e parau ai i te Atua, e te Atua, ʻua ineine au, tē tāhōʻē nei au, tē ʻāmui, tē tuʻu nei vau iāʻu i roto iā ʻoe. Je vais pas me connecter à l'église. ʻEita vau e tāʻati iāʻu i niʻa i te ʻĒtārētia. Je vais pas me connecter à l'ancien. ʻEita atoʻa vau e tāʻati atu i niʻa i te tiaʻi. Je vais pas me connecter à l'école du sabbat. ʻEita atoʻa vau e tāʻati atu i niʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Ni au diaconat. Tae noa atu i niʻa i te mau tiʻatono. Je me connecte à Jésus-Christ. Tāʻati rā vau iāʻu i niʻa iā Ietu Metia. C'est l'œuvre du Christ. E ʻohipa teie nā te Metia. Le Christ a choisi ses disciples parce qu'il avait un objectif. ʻUa māʻiti ʻo Ietu i tāna mau pipi nō te mea e fā, e ʻohipa tā Ietu nā rātou. Unité. Hōʻē. Et cette préoccupation Teie manaʻonaʻoraʻa. transparaît à plusieurs reprises dans la prière sacerdotale. Nō reira, ʻitehia tātou i roto i te pure a Ietu i te mau taime atoʻa ʻōna e pure. Jean 17. Ioane pene 17. Nous allons retenir le verset 21 et verset 23. Tāpeʻa mai rā tātou i te ʻīrava 21, e te ʻīrava 23. Afin que tous soient un. ʻIa nehenehe rātou e riro mai hōʻē. Cette prière fait partie des dernières prières de Jésus. Teie pure, hōʻē, te pure teie, e nehenehe tātou e parau, te pure hopeʻa atoʻa teie, tā Ietu i faʻahiti i roto i tōna oraraʻa. Comme toi, Père, Mai iā ʻoe e te Metua. tu es en moi. Tei roto ʻoe iāʻu. Et comme je suis en toi. E tei roto atoʻa hoʻi vau iā ʻoe. Afin que l'église de Arue ʻIa nehenehe te ʻĒtārētia o Arue nei. soit un en nous. ʻIa hōʻē atoʻa rātou i niʻa iho iā tāua. Pour que le monde croie que tu m'as envoyé. ʻIa nehenehe teie ao taʻatoʻa, ʻia tiʻaturi ʻaore ʻia ʻite nā ʻoe i tono mai iāʻu. Frères et sœurs, sommes-nous en Dieu ? Mau taeaʻe, mau tuahine, tei roto ānei tātou i te Atua? Sommes-nous en Christ ? Tei roto ānei tātou i te Metia? Sinon, c'est pas la peine d'aller prêcher dehors. Mai te peu ʻaita rā, ʻaita e faufaʻa nā tātou haere poro te ʻevaneria i rāpae. Si nous n'arrivons pas à nous unir. Mai te peu ʻaita tātou e nehenehe e tāhōʻē tātou. Verset 23. ʻĪrava 23. Moi en eux. ʻO vau i roto ia rātou. Et toi en moi. E ʻo ʻoe rā i roto atoʻa iāʻu. Afin qu'ils soient parfaitement un. ʻIa nehenehe rātou ʻia hōʻē pāpū maitaʻi. Que le monde connaisse que tu m'as envoyé. ʻIa nehenehe te ao ʻia ʻite nā ʻoe paʻi i tono mai iāʻu. Et que tu les as aimés comme tu m'as aimé. E ʻua here atoʻa rā ʻoe ia rātou mai iā ʻoe i here mai iāʻu. Besoin de parvenir à une unité de sentiments. E terā hiaʻai, ʻia nehenehe ʻia hōʻē. De pensée. I roto i te feruriraʻa. D'action. I roto atoʻa rā i te ʻohipa. Toutes les fleurs Pauroa ia te tiare. n'ont ni la même forme, E ʻere hōʻē ā huru tō rātou. ni la même couleur. E ʻere atoʻa rā hōʻē ʻū tō rātou. Mais besoin d'arriver à un même sentiment. ʻIa nehenehe rā rātou ʻia tae i te hopeʻa, hōʻē ā huru tō rātou. Même pensée. Hōʻē ā feruriraʻa. Même action. E hōʻē ā ʻohipa tā rātou. Que Dieu nous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou.